Shalom bala menyadi dalam Jesus Kristus. Aku menyadi kita dalam Jesus Kristus, nembiak Tuhan ti baruh ati deka nyendiaka kita siti ajar. Tang sebedau nya aku ka nanya, nama berita kita semua? Aku ngarapka kita gerai belama, lantang senang diau di menua tu. Dalam nama Jesus. Amen. Aleluya. Nya alai Injil eh ke deka diambi aku baka ke sehari tu iya nya Injil Saint Mark. Genteran eh ke deka diambi aku iya nya bagi satu ayat satu ngagai lapan. Kitai deka sama-sama muka Bup Kudus lalu kitai deka macha iya sama-sama. Tu pun Berita Manah pasal Jesus Kristus ti Anak Petara. Munyi ti ditulis dalam bup Nabi Isaiah, ko Petara bejaku, Dinga, Aku ngirum ke seruan Aku dulu ari nuan. Iya deka nyediaka jalai ke nuan. Siku orang ngangau di menua puang, Sediaka jalai ke Tuhan, gaga jalai Iya rurus. John Pemaptisa pegari di menua puang, madahka pemaptisa nesal ati ke pengampun dosa. Semua orang ari serata menua Judea enggau ari Jerusalem mansang ngagai iya. Sida ngaku dosa sida, lalu iya maptisa sida ba Sungai Jordan. Gari John digaga ari bulu unta, lalu belulang ti melit punggung iya digaga ari kulit jelu, lalu pemakai iya buntak enggau ai manyi. Ko iya madah ngagai orang mayuh, Iya ke datai dudi ari aku lebih agi bekuasa ari aku, datai ke aku enda tau meremi lalu muka tali kasut iya. Aku udah maptisa kita ngena ai, tang Iya deka maptisa kita ngena Roh Kudus. Nitihka genteran ti dibacha kitai tadi ari Injil Saint Mark bagi satu ayat satu ngagai lapan, nya pasal John Pemaptisa ti nyediaka jalai Jesus ke deka datai ke dunya ditu. Enti raja empu deka datai tentu seruan iya dulu agi datai lalu nyediaka jalai. Madahka bekeni orang patut nyediaka diri nerima iya. Iya patut muai penanggul nya dulu. Nya meh pengawa John Pemaptisa, raja ti besai nyau ka datai, ti udah ditilitka bala nabi beribu-ribu taun ti dulu, dikumbai sida Mesias tauka Kristus. Iya deka nirika Perintah Petara di dunya tu, ngasuh semua bansa nyadi rayat iya ti nitihka pesan raja. John iya nya nabi ti pengabis ujung lalu pengabis besai. Iya nya meh seruan Mesias empu. John ngena gari ti digaga ari bulu unta. Iya beridup makai buntak enggau ai madu aja. Pemakai iya semina chukup kena ngidupka diri aja. Iya amat enda ingin sekali ke utai dunya tu. Iya inginka utai lebih besai agi iya nya nyediaka orang ke penatai Mesias, iya nya Kristus. Nagang pengingin tubuh kitai. Nya siti jalai ngalahka lalu ngerusak mayuh bengkah penyai. John baka nabi Elijah kelia, ti ngerusak adat Baal, petara kapir, sereta enggau imam Baal 40 iku. Baka Elijah mega John ngerusak pendiau kapir ba orang Judah. Munyi ti dipadahka aku tadi, Pengawa John Pemaptisa iya nya muai penanggul nya dulu sebedau penatai Jesus Kristus. Lalu penanggul ti besai ari semua iya nya dosa. Lengka ke dosa kita, ko iya. Petara ka ngampun ke dosa kita. Sida datai magang lalu ngaku dosa diri. Lalu iya maptisa sida ba Sungai Jordan. Iya nyepuhka sida dalam ai. Udah nya iya ngangkatka sida baru ari ai. Nya tanda sida ninggalka pendiau sida ti lama, pendiau sida ti jai, lalu bulih pendiau ti baru ti lebih tuchi agi ari ke sebedau tu. Pia kitai mega patut berubah, nitihka jalai ti baru lalu nyadi orang ti baru. Enti kitai baka nya, Tuhan kitai ka amat datai. Datai ba dini? Ba ati kitai semua. Ba runding enggau pengawa kitai, ba rumah, ba bilik kitai, ba dunya kitai, lalu nyadi Raja ti amat dalam pengidup kitai. Suah meh minta Tuhan Jesus datai ngambi ke megai nuan amat-amat. Ngambi ke iya ulih megai pengidup nuan. Tang kati penanggul udah dibuai magang ari ati nuan? Dosa ko aku tu. Udah dibuai magang. Minta ampun ari Tuhan. Tuhan deka ngampunka kita, lalu dosa ti udah dikereja kita sebedau tu deka dibuai magang lalu diampun. Nya aja ajar ti ulih dikunsi aku baka ke sehari tu, ngambika kita ulih nyediaka diri nerima ajar ti udah ditusui aku baka ke sehari tu. Nya alai, seruran besampi enggau Tuhan Jesus Kristus ngambika Iya ulih merekatka kita, ngambika kita nemu ni bagi utai ti manah ni bagi utai ti jai, ngambika kita nemu bida iya. Sebedau kitai ngabiska pengawa kitai baka ke sehari tu, aku nguluka kitai dalam sampi kitai. Sampi tu pandak aja. Titih ke sampi tu. Datai O Tuhan Jesus Kristus dalam ati aku. Amat bisi mayuh macham penyai di dunya ditu deka nanggul aku, O Tuhan. Nya alai buai nya Tuhan, lalu pegai ati aku. Pegai pendiau aku. Laban aku nemu Nuan ti Mesias, ti Kristus, ti Tuhan kami, ti ulih ngereja semua utai. Semina ngena seleka jaku aja semua utai deka nyadi magang. Dalam nama Jesus Kristus, aku besampi. Amen. Nya tadi sampi kitai udah abis. Nya alai anang ngetu ke sampi nya. Besampi belama, awak ke Tuhan merekat ke kita semua. Shalom. Terima kasih semua. Aku mupuk dulu.